Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda wen-id-nefk kra isallen n wayen d-yeḍran, izemren ad d-yeḍru diɣen azekka, slazekka, kra n les événements izemrem ad ten-id-tḥeḍrem ma tebɣam ad teslem d acu i d-nḥawec. Tamezwarut, akken teẓram, yella lḥamu, lḥamu d ameqqran, mačči d kra. Ɣef wayagi tekker tmes aṭas imekwan, anda iɣallen usellek neɣ la protection civile rzan, u diɣen i lɣaci, tudrin i iqerben ar dinna, ɛawnen deg usensi n tmes akini, am ttṣawṛ-agi tettwalim d akini i d-tefka dɣa la protection civile. Aṭas imekwan, akka am dakini, d tama n At Ziki, di la région n Buzgan, anda i d-tekker tmes diɣen dinna i tikkelt nniḍen. D acu, ttawilat ilaqen tungajiten la protection civile, bac akkenni ad tessens times-agi akka tettwalim d akini dɣa. Voilà, ilaq lemḥadra bac ur tekker ara tmes akini, ilaq lemḥadra ɣef wayakini, donc, voilà. Pour le moment, donc, ur d-yelli ara kra akka i d-iqqaren belli illa lexsara n lerwaḥ, ulac, lḥemdullah. Donc, xsarat kan n wayen i d-iqerben, ama d ttjur, ama d lɣellat nniḍen, yezmer lḥal tettuc-iten, mazal ur d-yeffiɣ ara un bilan général ɣef wayakini. Ass-akini di tṣebḥit ɣef 4 n ṣṣbeḥ, yeḍra-d un accident i tama n Tadmayt, anda yiwen ileḥḥu s umuṭu neɣ d avilu, yella-d dérapage deg tkeṛṛust, telḥeq-it, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ttḥadarut iman-nwen, ama ṣṣbeḥ, ama tameddit, ama deg yiḍ, nehṛut s leɛqel, bac akken ur d-ttilin ara ibaxixen-agi iberdan. Voilà, tura ad nuɣal d acu i d-itteddun, i d-itteddun azekka, tamezwarut azekka, wass n ssebt, 11 juillet, ɣef lewhi n saɛtin uzal, di ssinima Ǧurǧura dagi di Tizi Uzzu, ad d-tili yiwet n tmeɣra anda ad fken arraz n Berbère Télévision deg yedlisen n tmaziɣt neɣ du roman amaziɣ. Tzemrem ad truḥem ad tḥeḍrem, l'entrée elle est libre, elle est gratuite, tzemrem ad terzum ɣer dinna ad tḥeḍrem ayakini. Donc, tefka-d Berbère Télévision i la page-ines akkagi, tenna-d: elle organise la cérémonie de remise du prix Berbère Télévision du roman amazigh. C'est la deuxième édition. Donc, azekka ɣef saɛtin, 14 heures, cinéma Ǧurǧura, Tizi Uzzu, ma tebɣam ad truḥem ad d-tḥeḍrem tameɣra-yakini n wid yettarun, ɛla ḥsab akken tenwala mbeɛd deg yiwet l'annonce nniḍen, nnan-d ad ilin rebɛa n wid yuran, gar-asen ad d-yufrar yiwen ad yawi le prix-yakini, ɛla ḥsab akken i t-id-nefhem. Donc, voilà, ad truḥem ad teẓrem ɣer wanda tewweḍ tira tmaziɣt, ata d akken i dɣa fkan-t-id ass n ssebt ɣef 11 di yulyuz 2026, ɣef saɛtin, tazeqqa n ssinima Ǧurǧura di Tizi Uzzu. Voilà, d warraz Berbère Télévision n wungal amaziɣ, ungal amaziɣ, ma tebɣam ad truḥem ad t-id-tḥeḍrem. Voilà, ad nuɣal leqdicat i d-itteddun, Murad Garbas, ara ixedmen yiwen un gala, d ameqqran deg unnar umenzu n nuvember, annar n JSK, ass n 17 juillet ɣef 8 n yiḍ, Murad Gerbaz ad yecnu deg unnar umenzu n nuvember, Tizi Wezzu, ketbent-id حفل عائلي والدخول مجاني ابتداء من 18 heures, à partir de 18 heures l'entrée, ma tebɣam ad terzum ar dinna, c'est gratuit, donc ad twalim Murad Gerbaz ad yecnu ilmend usmekti n wass igi testaqel tmurt, donc voilà, 1962, acḥal iseggasen tura. Donc d tameɣra ilmend n waya, c'est la direction de la jeunesse et des sports qui organise l'événement. Ma tebɣam ad truḥem, ad terzum, ad teẓrem Murad Gerbaz ara yecnun dinna. Aṭas n wid i yettheggin ad qedcen un peu partout, mačči ḥaca Murad Gerbaz. Nesla Ɛli Ɛemran, yesɛa tout un programme, umbeɛd ad wen-id-nehder fell-as. Rabeḥ Ɛaṣma, netta ad yexdem une tournée, bientôt ad yexdem une tournée d akken di tmurt, ad yecnu ass n 24 juillet, yulyu, ass n 24 yulyu, ɣef 9 n yiḍ, deg unnar tɣiwant n Tirmitin, ma tebɣam ad truḥem, ad tḥeḍrem deg gala-yakini. Donc, d acu dinna? S lexlaṣ, ɛla ḥsab l'affiche i nwala, win ara ikecmen, ilaq ad ixelleṣ 1500 idinaren, ma yebɣa ad iḥḍer tameɣra-yakini n Rabeḥ Ɛaṣma. Voilà. Deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, yettkemmil leqdic, les ateliers, la Maison de la Culture, ahil n taggara n useggas n tinemsalin tinaẓuranin, donc les ateliers artistiques akkit xeddmen yiwen leqdic, tzemrem ad truḥem ad t-id-tḥeḍrem, il y a une exposition diɣenni. Leqdic yebda ass n 5 yulyu-yagi, yettkemmil alamma d ass n 18 yulyu. Voilà. Nniɣ-awen dagi Tizi Uzzu mazal yeḥma lḥal, yettali-d akka ubeḥri ciṭuḥ, mais yeḥma, yeḥma. Ad nerju arma ifuk unebdu, ad d-yaweḍ usemmiḍ. Voilà, d acu ad d-iniɣ. L'essentiel, imdanen xeddmen ccɣel-nsen. Aṭas n les immigrés i nwala rezzun-d ar dakini, ɣer temdint n Tizi Uzzu, ttḥewwisen, qeṭṭun, voilà, et la vie continue. Ttsellimeɣ-nwen fell-awen, anda tebɣum tilim. Tanemmirt-nwen i wid i d-ittabaɛen leqdic-nneɣ. Kul ma yella kra, ad wen-t-id-nawi. Ẓriɣ tebɣam ad d-nawi awal ɣef la JSK. Heddren, lehdur yetteddu ɣef Yusef Ɛeṭṭal, ma yella ad iruḥ ar la JSK neɣ xaṭi. Qwan lehdur. Lḥaqiqa, même les réseaux sociaux ttanunsin-d aṭas n leḥwayeǧ, ffɣent-d d ṣṣeḥ. Ffɣent-d d ṣṣeḥ. Donc, ur nezmir ara ad d-nini les réseaux sociaux ur sɛan ara nnufud. Sɛan afus ar wabɛaḍ n la JSK, yettak-asen-id lexbarat iṣeḥḥan. Donc, ttanunsin-d acḥal n leḥwayeǧ i d-anunsin, ffɣent-d d ṣṣeḥ. Ffɣent-d, ama d l'entraîneur, ama d le DTS, ayen anunsin-t-id anda nniḍen, uqbel ad d-yaweḍ ɣer ifassen n les professionnels i nella nekni. Nekni ulac wa d-yettxebbiren, ḥaca wid nessen akka, widak-nni xuṣṣen tineggura-yakini. Donc, voilà, heddren ɣef Yusef Ɛeṭṭal, qqaren belli c'est officiel, c'est officiel, Voilà, ki tettwalim dakini, acḥal les pages qqaren c'est officiel, dayen c'est officiel. Mais jusqu'à présent, jusqu'à présent, ur d-yeffiɣ ara dɣa s wudem unṣib. Ayen d-yeffɣen s wudem unṣib aneggaru d asleɣmay amɛiwen n la JSK, d wis sin i d-recruté la JSK, wakken d Karim Hendou, c'est un entraîneur adjoint, asleɣmay amɛiwen n la JSK. Ka teẓram, yella déjà, amek i s-qqaren, asleɣmay amɛiwen Walid Cercari, wid netta wwin-t-id, tura rnan-d, voilà, Hendou. Donc, tella yiwet n taddart qqaren-as Hendou, dakini di lǧiha Iɛeẓẓugen, ad yilin dinna. Ur nexdim ara la recherche tameqqrant fell-as, mais normalement ad yili n dinna. Donc, Hendou ad ɛiwnen Karim Belḥusin. Karim Belḥusin i d-recruté la JSK bac ad yeqqel d asleɣmay amezwaru, voilà, neɣ d ameqqran-nsen, entraîneur en chef, d netta i d l'entraîneur amezwaru. Ar tama-s, bien sûr, donc, Cercari akked Hendou. Yella diɣenni, surfet-iyi, ay, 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 ikcem-iyi-d, amek i s-qqaren, ikcem-iyi-d de temps à autre, ikcem-iyi-d akkagi un virus, ireggu-yi tilufa, akken bɣuɣ qeɛdeɣ tilufa, ad yekcem, ad aɣ-iqelleq. Ad ɛiwdeɣ kan i tikkelt nniḍen, qqaren s taɛrabt في الإعادة إفادة, belli la JSK trekruti-d Yazid Mansouri comme directeur technique sportif, akka t-id-tettwalim dakini, c'est officiel dakini, kma nniɣ-awen-id officiel, c'est officiel, hein? Ulac akellex. Donc, Yazid Mansouri, rekrutin-t-id, gar les joueurs i d-rekrutin Badis Bouɛmama, i tettwalim akka dakini, Badis Bouɛmama, donc c'est officiel. Rekrutin-t-id, Ben Rabaḥ, netta, sɣezfen-as le contrat-ines arma d 2028, c'est un bon gardien, donc, voilà, yetteddu lehḍra ɣef Ḥadid ad yili, qqaren kra les pages, u les pages-agi tiswiɛin ttawint-d ṣṣeḥ, qqarent belli Ḥadid ad iruḥ di la JSK, donc ad d-yeggri Gaya Merbaḥ comme gardien, akked Ben Rabaḥ, balak ad d-rnun wayeḍ. Ḥadid qqaren aḍris amezwaru yewweḍ ɣer Sṭif. Est-ce que d ṣṣeḥ, est-ce que xaṭi? Mazal, pour le moment, c'est pas officiel. Ur wen-id-nniɣ ara. Voilà. Mass Salah Merbaḥ, gma-s n Gaya Merbaḥ, netta atan rekrutin-t-id, iruḥ di Qsenṭina. Voilà, ad t-id-nɛiwed, ad t-id-nesmekti. Donc, Mass Salah Merbaḥ yeqqel-d. Chérifi Tewfiq, yella Club Africain di Tunes, yuɣal-d ula d netta ɣer la JSK. Anwa nniḍen? Bendouma Abdallah, c'est officiel, dayen ikcem-d ɣer la JSK. Donc Bendouma. Soukou Mustapha Djibril, ula d netta dayen il est recruté à la JSK, c'est officiel, akka t-id-tettwalim dakini, c'est une annonce n la JSK. Karim Belḥusin, nniɣ-awen-id, netta d l'entraîneur en chef. Voilà, il a un préparateur physique, Cheikh Bouziane, préparateur physique, la JSK. Voilà, d aya kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, yella wayen d-nɛawed, yella wayen yellan d ajdid, d amaynut. Voilà, mazal yeḥma lḥal, ad d-yefk Rebbi talwit, wid yettvoyajin, wid ixeddmen berra i yiṭij, ad ten-iɛin Rebbi. Voilà, ǧǧiɣ-ken